Karbi Anglong arlo Lokhimon adhorom kekroi arat atum pini kurusar aphan karchopon. Pini Thangthang niphai pho arni pachetongdunsi Lokhimon dhorom kekroi arat do-an atum Karbi Anglong angkang alangtum akaprek kaprek amandir along karcho kardom kardi pini arni pachetongpetsi ardom ponlo. Sonsi pini Lumding Road kedam atovar adung kilometer 4 Baliram Terang arong along tame ingdeng 65 kepleng aningkan alangtum nipho an karchopon ajaimek dengponlo. Lapen Lumding Road kilometer 5 Rongsajir arong along ta karchopon ajaimek dengponlo. Kardom, nelitum Lokhimon karcho ketalon labangso asai angdeng, lake nelitum tarik 3, laso asai angdeng lake nelitum sar kecheparju, lapen dovan along puthot kuru aphan kecheparju, laso asai angdeng lo, tarik 3, lapen tarik 4, tarik 4 labangke lake nelitum lek kangthir, onjeng kangthir, mane ligun legam, so kachelar arni lo. Lapen detlo pulotangte laso arni abangke nelitum la ligun legam chelar detlo pulotangte laso arni abangke program ke akaprek avelo. Sitame nelitum ako pini tarik Thangthang 5, Thangthang niphai 5, labangso arni abangke nelitum asai angdeng ke lapu helo. Adap rang kuru aphan jitu keman kachepeng, keman kepeng, labangso asai angdeng lo. Lapen detlo pulotangte nelitum la lama do, lama kangthir, la lama kasele, pe lama, labangso sele det aphi lo pulotangte nelitum ladak ingkung 9, ingkung 9 pen nelitum ro archo ponpo. Lapen det aphi lo pulotangte puthot haladak pen vangsi nelitum ladak asai angdeng abang nelitum dengpon thupo, kero karcho, mane kirton. Laso asai angdengsi non dambomlo. Nelitum la Lokhimon karcho ketalon lake only dak Karbi Anglong lapu chot kali. Nelitum Karbi Anglong dolo. Karbi Anglong ke labangke dolo, along kaprek kaprek adim talonbomlo. Lapen labangke Sonitpur ta do, Arunachal ta do, lapen West Karbi Anglong. West Karbi Anglong la ta kalanglo, lapen Nagaon district along ta sitame do. Lokhimon adhorom atum. Haladak ta lasonsi archulo. Te Diphu angkang along longkan bak do? Diphu angkang along ke Lokhimon adovan long throksi do. 5 kilo dovan ihu ilong dolo. Langsoliet. Langsoliet. Lapen dak nelitum Longrum Langso. Longrum Langso Lokhimon dovan. Lapen Inglong Chingni Lokhimon dovan. Lapen Dengjir Langso Lokhimon dovan. Rongjinong. Rongjinong Lokhimon dovan. Lapen PB Market Lokhimon dovan. Gita Ashram, Gita Ashram. PB Market, oh, Gita Ashram. La-an helo, long throksi adovan ke. Diphu angkang. Lake only Diphu angkang le nelitum chot ketalon chot kali, lake all Karbi Anglong chot kali, Arunachal along ta sola, laso asai angdeng ke pini isi avelo nelitum ke. Nahok ta karcho angdeng abangke. Lokhimon ধৰ্মটো যোৱা 1949 চনৰ এই ফেব্ৰুৱাৰী মাহৰ 5 তাৰিখে প্ৰথমে আমাৰ গুৰু, কুৰুচাৰ, আমি কুৰুচাৰ বুলি কওঁ, কুৰুচাৰ লক্ষণ ইংতি হেংচেকে এই ধৰ্মটো আমাৰ মাজত গোটেই জগতৰ কাৰণে বা অকল কাৰ্বি বুলিয়ে নহয়, গোটেই মানৱ জাতিৰ কাৰণে ধৰ্মটো প্ৰৱৰ্তন কৰিছে। এইবাৰ কিমান সংখ্যক উদযাপন কৰিছে? এইবাৰ আমাৰ 65 সংখ্যক হৈছে। কিমান দিনীয়া আপোনালোকৰ এইটো? আমাৰ এইটো 3 তাৰিখৰ পৰা 7 তাৰিখলৈকে চলিব। 3 তাৰিখৰ পৰা চলি আছে। আজি হ'ল 5 তাৰিখ। 7 তাৰিখলৈকে চলিব। আজি দিনটো কাৰ্যসূচী কি কি হাতত লৈছে? আজি দিনটো কাৰ্যসূচী, আজিতো মূল দিনেই হয়। আজি মূল দিনটো আজিয়ে হয়, 5 তাৰিখ। ৰাতিপুৱা, একেবাৰে ৰাতিপুৱা মানে 3টা বজাত আমাৰ যিসকল ব্ৰাহ্মণ আছে, বা আমি কুৰু বুলি কওঁ, তেওঁলোকে ৰাতিপুৱা যজ্ঞটো আৰম্ভ কৰিছে। যজ্ঞটো অকল ব্ৰাহ্মণসকলে বা পুৰুষসকলে এইটো কৰে। আৰু তাৰপিছত ৰাইজৰ হৈ পেলাই আমি ৰাইজ গোট খোৱাৰ পিছত ৰাতিপুৱাৰ সময়ত এটা আকৌ যজ্ঞটো কৰা হয়, ৰাইজৰ হৈ কৰা হয়। তাৰপিছত নাম চলি থাকে, নাম, কাৰ্য বুলি কওঁ আমি, নাম কীৰ্তন চলি থাকে। তেনেকেই কাৰ্যসূচীটো চলি আহিছে, এতিয়া সন্ধিয়ালৈকে থাকিব। গাঁওখনৰ নামটো কি কৈছিলে? এইখন গাঁওখনৰ নাম হৈছে ৰংচাজি। ৰংচাজি। আচ্ছা, এইখিনিতে আৰু এটা কথা সুধোঁ, মানে আপোনালোকৰ প্ৰায়খিনি কিছুমানে নীলা, কিছুমানে বগা ড্ৰেছ পিন্ধি আছে, ইয়াৰ উদ্দেশ্যটো অকণমান জানিব বিচাৰিছোঁ। ইয়াৰ উদ্দেশ্য মানে এনেকুৱাই হয়, যিবিলাকে বগা ড্ৰেছ পিন্ধি আছে, তেওঁলোক হ'ল মানে যুৱক যুৱতী। যুৱক যুৱতীসকলে বগা ড্ৰেছটো পিন্ধে। আৰু এই যিটো মই পিন্ধি আছোঁ, এই সেউজীয়া। সেউজীয়াটো, সেউজীয়াটো মানে এই যিসকল বিবাহিতসকলে টুপি ব্যৱহাৰ কৰে। তাৰমানে আমাৰ এইটো এটা দেখিলে গম পোৱা যায় যে যিসকল যুৱক, তেওঁলোকক দেখিলে গম পায়, আৰু যিসকল মানে বয়স, কি কয়, বিয়া পতা, তেওঁলোকৰ কাৰণে ড্ৰেছটো দেখিলে আমি গম পাওঁ। গম পাই যাওঁ। আৰু লগতে মই আৰু এটা কথা সুধিছোঁ, আপোনালোকক কিবা লগুণ মই দেখিছোঁ, গোটেইকেইডালৰ ডিঙিত কিবা এটা মালা নিচিনা দেখিছোঁ, এটা লগুণ কয় নিশ্চয়। হয়, হয়। তো এইডালৰ লগুণডালৰ বিষয়ে অকণমান জানিব বিচাৰিম। লগুণটো আমাৰ এইটো হ'ল আমাৰ এইটো, কি কয় এইটো, ব্ৰাহ্মণৰ যিটো লগুণ, সেইটো নহয়, আমাৰ এইটো হ'ল এইটো ধৰ্মৰ লগুণটো যোনটো। জাতি লগুণ বা ধৰ্ম লগুণ তেনেকুৱা থাকে নহয়। ব্ৰাহ্মণ হ'লেতো ব্ৰাহ্মণ লগুণ। এইটো আমাৰ গুৰুচাৰে এইটো আমাৰ যিমান আছে, ভক্ত যিমান আছে, সকলোকে এইটো দিয়ে। কিন্তু এটা কথা আৰু আছে যে ব্ৰাহ্মণ হ'লেতো অকল ব্ৰাহ্মণ বংশৰ মানুহ। Aphrangsi ning kachethe Kurusar Lokhon Ingti Hensek lapen Arnam Hemphu Lokhimon amen taram pensi neli pini News Live matangte kethak kachethan along neliphan neli ingno speaker nangtonsi neli alanglitum aphan chethakdun kangtung abang ke lalo je nelitum dhorom, Lokhimon adhorom pinak, lasi nelitum pini Lokhimon adhorom karcho matangte nelitum la 2023 Thangthang achiklo niphai 3 pen pini an niphai 5 laso asai angdeng ateng pensi nelitum klem-iklo. Lasi nelitum kecheng niphai 3 arni nelitum kurupo aphan chehang damsi honjeng sumlek pasonselo, honjeng sumlek pasonsedet pen Thangthang phli arni nelitum honjeng sumlek akimi ningkan esek pen nelitum inangkok labangso honjeng sumlek nelitum chelarlo. Lasi pini Thangthang 5 abangke asekpi Lokhimon karcho nelitum thang thekthe pusitame ning kachethe Kurusar Lokhon amen pen Arnam Hemphu Lokhimon aphan nelitum ro archolo. Lasi labangso kero karcho adap porphai 3 apor pensi chenglo. Adap porphai 3 apor pen kurupo abang kangthir methekpi, kangthir methekpidet pen ke puthot nelitum porphai 6 pen ke do-an, surat do-an chetong pensi kenangsot him sangpher sang aduk kurupo ilong adim penai pen dim thik pensi nelitum cheman chepenglo. Labangso cheman chepeng nelitum ong-e nelitum Lokhimon adhorom ke mir ale kesang hijung ebor jangthu ebor dukhina ke phokep lapu-ansi nelitum palon-ilo. Lason athaksi nelitum asai angdeng pen nelitum baji 7 apor abangke nelitum plek matangte nelitum la dhorom alama selelo. Lapen lason athaksi sai angdeng nelitum baji 8 pen abangke nelitum ro archo chenglo. Lason athaksi chikimo nelitum chengponlo. Ingkung sirkep do-an along nelitum archodet pen puthot hamphang pen ladak kirton mondop along vangsi nelitum ladak mondop along archo, archo pendet ako anerlo porphai 12 apor sitame kangthir methek kurupo aphan pepi pisi nelitum surat do-an sitame angri angdon pen alangli kurupo ase angtong armung pensi nelitum pidunlo. Lason athaksi ako nelitum ro archo thulo puthot ako baji 3 apor. La sitame kurupo kangthir methek pilo, kurupo kangthir methek kipi aphi nelitum surat do-an pen hamphang pen sitame nelitum ase arki angden pen nelitum pudunsi kangthir methek sitame pik pusi neli ning charong. Lasi pining asengkan asekpi Lokhimon karcho ke neli ning arongpik, neli ning ingsampik, lapen labangso pirthe longle rure tik ke Lokhimon adhorom virve lapen dovekji. Lasi lason athaksi nelitum non ako ke adoan arat sitame ong-e nelitum don 16 lansi chiyukchot sitame nelitum la don 16 vet sitame nelitum ining ingsamjin pensi hiki aduli lapu nelitum ke-ongdoi pen kali chirung pensi Arnam akam paplengji pusi nelitum pini an tarik 5 along nelitum la non arni kangsam non porphai 6 nelelo. Lasi nelitum penap tarik 6 sitame nelitum la Hiki aduli kachirung atangka aphai, phai lakha doji lapen sonak thaksi rat amepi la don krethrok vet arat sitame nelitum pining pen moning asekpi Lokhimon karcho angbong kopi pisi choklem chodam nangjima lahai sitame nelitum chingvai chingsai doji, lason thaksi ako nelitum chingvai chingsaidet pen tarik throksi sitame nelitum osomar aphan madangte la inut banghini atum aphan khela dhula system mane ning cheparong lason ta nelitum klemji. Lasi neli asekpi Lokhimon karcho alamthe abangke neli lapu-an ningjesi neli ladak Dovan Langchari ameiphu neli men ke Kolom Sing Bey, lasi neli lapu-an ningjesi neli lamthe ingtonikoklo, kardom.